Neza, uratsinze. Mu yandi majambo, Tobiya amaze gusohoka, intsinzi ikiboneka, ibendera rica rizamuka. Imana inciriye urubanza, ndatsinda. Imana iguciriye urubanza, uratsinze. Imana iguciriye urubanza, uronse intsinzi. Imana iguciriye urubanza, uronse intsinzi. Imana iguciriye urubanza, ibendera rirahungabanye. Ntabwo byizeye, tera haleluya. Intsinzi irabonetse. Abakureza ibirego bitandukanye, Imana igiye gukora. Hari icyo Imana igiye gukora. Ntusamare, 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 ntusamare. Ndabona ijuru riratabaye, ndabona ijuru rirugurutse, ndabona ijuru rirugurutse, ndabona ijuru rirugurutse. Hari abantu bagiye kurekugwa, hari abantu bagiye gusohoka, hari abantu bagiye kwidegembya, hari abantu bagiye kugirirwa neza, hari abantu bagiye gutabagwa. Ntusamare, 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 ntusamare. Uyu ni umugoroba wawe, uyu ni umugoroba wawe, uyu ni umugoroba wawe. Zamura amaboko, urarushe. Reka nsubiremo umurongo w'indwi n'uw'umunani. Maze nshitse i Yerusalemu, mbona ikibi Eliyashibu yakoze, ko yahaye Tobiya icyumba mu nyubakwa yo ku ngoro y'Imana, birambabaza cyane. Nicyo cyatumye nshibagurira hanze ibintu byose bya Tobiya byari muri icyo cyumba, ngera ko bahumanura icyo cyumba. Amen. Hari umuntu nzaniye iri jambo. Nehemiya ngo ageze i Yerusalemu, asanga inzu y'Imana, icyumba cy'abaherezi, icyumba cyahora kiraramwo abakozi b'Imana, cyahora kiraramwo abahamagawe n'Imana. Tobiya yarajya aracicaramwo. Tobiya yarajya afata ijambo icyo cyumba. Biriwe ngo Nehemiya arababara cyane yuko ikibanza cyahora cyicaramo abantu b'umumaro gisigaye cyicaramo Tobiya. Haleluya. Uyu mugoroba Tobiya yinjiye mu buzima bwawe, Tobiya yinjiye mu ishengero ry'Imana, Tobiya yinjiye muri korali, Tobiya yinjiye mu bakozi b'Imana, arasohoka asohowe n'imbaraga z'Imana. Haleluya. Tobiya ari mu buzima bwawe, Tobiya ari mu cyumba cy'umutima wawe, Tobiya yinjiye mu buzima bwawe, mu mibereho yawe. Uyu munsi, uyu mugoroba, iyi saha, uyu munota, arasohoka, arasohoka, arasohoka. Icyumba ni icyawe, ibyo bintu ni ibyawe, ibyo yicayemo ni ibyawe, ibyo Mana yaje yicaye mu byari ibyawe. Ariko niwumve, Nehemiya aramanutse, Nehemiya arururutse muri aka kanya, aje gusohora Tobiya kugira ngo amukure muri icyo cyumba. Tobiya yahagaze imbere y'itorero ry'Imana, Tobiya yahagaze imbere y'ishengero ry'Imana. Uyu mugoroba, iyi saha, uyu mwanya, imbaraga z'Imana ziramusohora. Simuhindire hanze, icyo cyumba gisubirane bene cyo mu izina rya Yesu. Sinzi ko muri ko muranyumva neza ku bw'aya majambo. Imana yambwiye ngo ndababwire: Tobiya wese yahagaze imbere y'ubwoko bw'Imana, Tobiya yicaye mu mwanya utari uwiwe, Tobiya yicaye ahantu atategerezwa kwicara, arasohoka. Yawe wari ubyumvise ubuteye haleluya. Tobiya yagutegeje umubabaro, Tobiya yaguteje agahinda, Tobiya yaguteje intimba n'akabonge mu mutima wawe. Umuntu wese yakononeye ubuzima, umuntu wese yakononeye imibereho, n'uyu mugoroba, ntabwo ari ejo, n'iyi saha. Mana yanje, yaba mubyumvise muba muzamuye amaboko mugatera haleluya. Tobiya yatumye ubukuri, yatumye ugogwa utari uwo kugogwa. Uyu mugoroba nari mvuze ngo uyu mugoroba Tobiya arasohoka. Nehemiya ngo ageze i Yerusalemu, afata ibintu byose byari muri icyo cyumba, ibyari bya Tobiya byose bari bashize muri icyo cyumba, abishibagurira hanze. Ndatangaje ngo uyu mugoroba ikintu cyose Tobiya yashyize mu cyumba cy'umutima wawe, uyu mugoroba gishibagurirwe hanze. Yaba ubyumvise ubuteye haleluya. Tobiya yatumye tudashika mu masezerano, Tobiya yatumye tutaba abantu bo hejuru twategerezwa kuba bo hejuru. N'uyu mugoroba, ntabwo ari ejo. Mana yanjye, Tobiya yahagaze imbere y'ishengero ry'Imana, Tobiya yahagaze imbere y'ubwoko bw'Imana, Tobiya yadutangiriye, Tobiya yatubereye inzitizi. Wizere ukuboko kw'Imana ko kugiye kumusohora. Icyumba ni icyawe, umwanya ni uwawe, ikibanza ni icyawe. Ikibanza yicayemo uragisubiramo kuko ni icyawe. Yaba unyumvise ubuteye haleluya. Yicaye mu byari byo kukugirira umumaro, ibyari kugufasha biriko biribwa n'ibisiga, biriko biribwa n'abatobiriye. Tobiya nahave. Nari mvuze ngo Tobiya nahave mu izina rya Yesu. Tobiya w'uburyo bwose atuma udatera imbere, atuma utaroranirwa, atuma utinjira mu isezerano ryawe, numvise ngo ndakubwira ni uyu munsi wo gushiburira hanze ibyiwe byose, n'umwanya wo gushiburira hanze ibyiwe byose. Niba ari akazi kawe yicayemo, niba ari urugo rwawe yicayemo, niba ari umuryango wawe yicayemo, uyu mugoroba arasohoka mu izina rya Yesu. Tobiya bamuhaye ikibanza atarakwiriye, bamwicarika mu byo atarakwiriye kwicaramo. Ngo ariko muri Yerusalemu haza umuntu ababaye ubwoko bw'Imana. Nagira ngo ndakubwire ngo ukubabaye, ugukunda, ukwitwararika yamanutse, amanukiye ubuzima bwawe, yamanutse amanukiye ubuzima bwawe, yamanutse amanukiye umuryango wawe, yamanutse amanukiye famille yawe. Semeni haleluya. Ngo bashiburira hanze ibintu byose yari yaratsimbataje. Tobiya yatumye udakizwa nk'uko wategerezwa gukizwa, Tobiya yatumye utabohoka, Tobiya yatumye utabyara, Tobiya yatumye utarongogwa, Tobiya yatumye utaronka akazi, Tobiya yatumye udashika mu isezerano ryawe, uyu mugoroba arashiburirwa hanze. Semeni haleluya. Ngo birambabaza cyane, cyo cyatumye nshibagurira hanze ibintu byose bya Tobiya byari muri icyo cyumba. Ikintu cyose cyicaye mu mutima wawe kikawuremera, kikawubuza amahoro, kikawubuza iterambere, kikawubuza kugubwa neza, kikawubuza amashimwe, kikawubuza indirimbo, kikawubuza zaburi, bigatuma ugira agahinda mu mutima kadasobanutse udashobora gutahura. Uyu mugoroba wizera imbaraga z'Imana yuko Tobiya agiye gusohoka. Semeni haleluya! Wizera Imana. Kandi ntiwave ngo ndavuga ibintu byinshi, ngiye kugusomera uwundi murongo w'ijambo ry'Imana uri mu Itanguriro, turaca dusenga. Semeni haleluya! Tobiya usange yavuye mu nzu yawe, Tobiya usange yavuye mu kazi kawe, Tobiya usange yavuye mu muvukana, Tobiya ayayayaya, Imana imusohore ukiri muri iki kibanza. Tobiya yinjiye mu mubiri wawe, Imana imusohore mu izina rya Yesu Kristo. Semeni haleluya! Imana, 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 Imana igiye kubikora nk'Imana. Narivuze ngo Imana igiye kubikora nk'Imana. Hari Tobiya mwahora mubona mutazosubira kubona ukundi. Bene byo babyumvise, bene byo babyakiriye, nibatere haleluya. Hari Tobiya utazosubira kubona ukundi. Bibiliya avuga ngo mu mwaka umwami Uziya yatanzemwo, niwo mwaka Esaya yabonye Imana. Nimba wizeye ko Imana ihari, igukurire Uziya mu nzira, igukurire Uziya mu nzira. Ngo mu mwaka Uziya yatanzemwo, mu mwaka Uziya yapfuyemwo, niwo mwaka Yesaya yabonye Imana. Ikintu cyose cyatumye utabona Imana, ikintu cyose cyatumye utabona icyo wategerezwa kubona, kikuvire mu nzira. Ibikore cyangwa ibireke, ibikore, ibakure mu nzira. Abo bantu bose bahagaze mu nzira yawe, bahagaze mu buzima bwawe. Some uwundi murongo w'ijambo ry'Imana mu Itanguriro cyo dusenga. Igice cya 30 ku murongo wa 6. Itanguriro 30 umurongo wa 6. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Wumva icyo Imana igiye kuvugana nawe, cyangwa wumva icyo Imana ikiravugana nawe. Ijambo kugira ngo ryambare umubiri, rikore, rireme, nuko ryakira ukarigira iryawe. 6 aravuga ngo Rakeli aravuga ati Imana inshiriye urubanza ndatsinda, kandi yumvise ijwi ryanje impa umuhungu, cyo cyatumye amwita Dani. Amen. Umurongo w'8, Rakeli aravuga ati niganye na mwene mama bikomeye, ndamunesheje, amwita Nafutali. Amen. Abaha ntimwabyumvise? Rakeli aravuga ati Mana inshiri urubanza ndatsinda, kandi yumvise ijwi ryanje impa umuhungu. Amen. Rakeli aravuga ngo Imana inciriye urubanza ndatsinda. Nabwiwe kukubwira ngo uyu mugoroba Imana iguciriye urubanza rutumye utsinda. Imana yanje, aba bantu ndabagira gute? Imana inciriye urubanza ndatsinda. Imana iguciriye urubanza. Imana iguhaye intsinzi. Wa mukobwa we, wa mupapa we, wa mumama we, wa musore we, Imana iguciriye urubanza, uratsinze. Hari urubanza rwari imbere yawe, hari urubanza utabona ingene ruri bugende, hari ikintu utabona ingene ruri bukigenze. N'Imana iruciye, n'Imana igwahukanije, n'Imana asemeni. Haleluya! Imana iduciriye urubanza. Imana iguciriye urubanza. Imana irakuvuganiye ko uyu mugoroba, Imana irakuvuganiye ko uyu mugoroba, Imana iraruciye ko uyu mugoroba, Imana iragwahukanije ko uyu mugoroba. Semeni haleluya, semeni haleluya! Nimwakire urubanza rw'intsinzi, nimwakire intsinzi, nimwakire intsinzi, nimwakire intsinzi. Hari uwo ndiko ndahanurira muri aka kagoroba, niwakire intsinzi yawe, niwakire intsinzi yawe, niwakire intsinzi yawe. Baze baguhamagara bakubwira ko byaciyemwo, baze baguhamagara bakubwira ko byagenze neza, baze baguhamagara bakubwira ngo ho, bya bindi, bya bindi, bya bindi, bya bindi byari bikomeye, bya bindi. Asemeni haleluya! Numvise iri jambo numva ndafashijwe cyane. Imana igucira urwo rubanza, Imana igucira urwo rubanza, Imana ikuvuganire kuri uyu mugoroba, Imana ibiroranye kuri uyu mugoroba, Imana ibiroranye kuri iyi saha. Tobiya yari imbere y'ubuzima bwawe akubise. Bibe mu izina rya Yesu Kirisito. Nari mvuze ngo bibe mu izina rya Yesu. Ba bandi bari barorereye yuko ufungwa, yuko uja mu gasho, yuko yaba ubyumvise ubuteye haleluya. Babandi bari bazi ko ataco uzopfa uvuyemwo, babandi bari bazi ko ataco uzopfa ugezeko, babandi bari bazi ko uzopfira muri ubwo buzima, uzobabwire ngo Imana yagwahukanije, Imana yaruciye, Imana yabikoze nk'Imana. Haleluya! Ndemezanya n'umutima wanje ko twicaranye n'umuntu muri iki kibanza yari afise ikintu gikomeye atabona ingene cocamwo, atabona ingene cogenda. N'uyu mugoroba, ni iyi saha, kuko Tobiya yakurega ibirego bitari byo, Tobiya yakuvuga uko utari, Tobiya Mana yaje, Tobiya, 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 Imana yamugukuye imbere mu izina rya Yesu. Semeni haleluya! Oya, nimugire guca, nimugire guca, nimugire guca, nimugire guca. Tela haleluya! Vuga ngo bomoka, senyuka, cikamwo kabiri. Bomoka, cikamwo kabiri. Aya belafa dekote leviriga. Wumve baguhamagara bakubwira ngo byakunze, bakubwira ngo warihiwe, bakubwira ngo byatunganye, bakubwira ngo byakoretse, bakubwira ngo byubakitse. Semeni haleluya! Ariko namba mwumva hari icyo Imana iriko iravuga, nimutele haleluya. Imana igiye kugukura kagasuzuguro, Imana igiye kugukura kagasuzuguro. Ayi! Tera haleluya y'umurambararo y'intsinzi ku buzima bwawe. Umva, Tobiya agiye gutekera agende ata négociation ibaye, ata bintu byo kudisikita, ata bintu byo kurinda kumvikana, ata bintu byo kurinda guharira. Agiye gusohoka mu cyumba yari yaricayemo. Semeni haleluya. Shengero ry'Imana rigiye kujya ahagaragara, rigiye kujya ahaboneka. Hari ibintu byari byaratubereye intambamye. Sema haleluya. Hari abantu bakubesha ko bagukunda batagukunda. Imana igiye kubakura mu nzira yawe, izana abantu bazima, izana abantu bafatika, izana abantu b'umumaro, izana abantu b'agaciro. Semeni haleluya. Icyumba cy'umutima wawe kigiye kwidegembya, ugiye kunezerwa, ugiye gushimira Imana, ugiye kuvuga ubukuru bw'Imana, ugiye kuvuga imbaraga z'Imana. Sema haleluya. Iyo ngwara yaratse ikibanza mu mubiri wawe, yari yarafashe ijambo mu mubiri wawe, n'uyu mugoroba aho igiye gushiburirwa hanze, umubiri wawe ukidegembya, umubiri wawe ukagira amahoro, nawe ugashimira Imana, nawe ukavuga ubukuru bw'Imana. Doperiazari ranshekos rontevedeyai rikosiyaga. Imana igiye kukuzanira abagenzi beza beza bazima, inshuti nziza, inshuti z'umumaro. Semeni haleluya. Igiye kugutetururira aho wamaramariye, igiye kuguhezagirira aho watukiwe. Semeni haleluya. Hese amajambo asanzwe, si amajambo asanzwe, ariko n'amajambo y'ubuzima kandi y'ubuhanuzi, ariko ararema ibyara amagufa yumye, biriko birafatana, biriko biregerana, igufa rihamagarana na rigenzi ryacyo. Sema haleluya. Imana iguciriye urubanza. We wari ufise urubanza muri sentare, witega itangazo rikubwira yuko watsinze, rikubwira yuko wanesheje, rikubwira yuko urubanza rwahukanijwe. Sema haleluya. Imana igucira urubanza utaburanye. Oh. Haleluya, haleluya. Imana ibikore nk'Imana. Ingogo bakwambitse ku bitugu, ingogo bakwambitse ku bitugu, uyu mugoroba irakuvuyeko. Narivuze ngo uyu mugoroba irakuvuyeko, iyi saha irakuvuyeko, uyu mwanya irakuvuyeko. Ibyo mu muryango w'iwanyu ukomokamwo birakuvuyeko mu izina rya Yesu. Muhaguruke dusenge, muhaguruke dusenge. Ariko hari icyo natuye ku buzima bwawe, hari icyo mvuze ku buzima bwawe mbwirijwe n'Imana. Hari igihe kimwe Abisirayeli bigeze kuvuga ngo mbega aho nimubona yuko Ramoti Gileyadi hari ahacu, natwe tukagomeza guceceka, nimuze duhaguruke tugende turwanire Ramoti Gileyadi, tuhagarure iwacu. Uyu mugoroba Imana ikugarurire Ramoti yawe. Nari mvuze ngo uyu mugoroba Imana ikugarurire Ramoti Gileyadi yawe. Namba wizeye ibyo, tera haleluya. Imana Data ikugobotore muri ayo maboko y'abansi, muri ayo maboko y'abarozi, muri ayo maboko y'abakonikoni, muri ayo maboko. Sema haleluya. Uzoguhagarara imbere azohura n'ukuboko kw'Imana. Tugiye gusenga kugira ngo Imana itwinjize mu byacu byose, itwinjize mu buzima bwacu bwose. Semeni haleluya. Ishiburire hanze. Numvise ijambo rivuga ngo ndakubwire ngo igiye gushiburira hanze ba Tobiya b'ishengero, ba Tobiya ba repentance, ba Tobiya b'ubuzima bwawe. Tugiye kugira isengesho rigiye kukubohora mu izina rya Yesu. Tugiye kugira isengesho rigiye kukubohora mu minota itarenga 10. Wizere Imana. Nari mvuze ngo wizere Imana. Fata umwanya wo kubwira Imana ikintu cyose kiri ku mutima wawe. Imbere yuko dusenga twakira ibyacu, twakira ubuzima bwacu, twakira ibyumba byacu, tubanze gusaba Imana imbabazi. Haleluya. Abantu mwaje muzanye y'amabahasha y'inyubako, y'amamverope y'inyubako, muraza guca muyatanga duhejeje iri sengesho. Ntimugende muyatahanye, muce muyasiga. Tugiye gusenga. Urabanza gusaba imbabazi Imana, urabanza kubwira Imana ikwezi gutunganye, ibanze kugira icare mwigisha. Sema haleluya. Sema haleluya. Zamura amaboko kubwira Imana ngo Mana Data, ndaciye bugufi imbere yawe, mparira, nyeza, mpindura icare mwigisha. Ndasabye imbabazi kuri kinini na gitoya, andika izina ryanje mu gitabo cy'ubugingo, ngirira neza. Ala devaliga roshe kusi ya dovaligita fataya Yesu Kristo. Zamura amaboko yawe, zamura amaboko yawe. Imana yakubabariye, Imana yakwejeje, Imana yakwejeje, igiye no kukubohora, igiye no kukubohora, igiye no kuguha umwidegemvyo. Vuga ngo Mwami Yesu, Mwami Yesu, ndarushe, Tobi yaranduhije, naco nkora ngo kigende neza. Mana we, Mana we, Mana we, Mana, Mana, abana bawe bari mu gahinda. Abakozi b'Imana rosheketeteria dafa riko si defa, hari deliverance igiye kuba ku buzima bwawe, hari ibintu biri mu nda yawe bigiye gusohoka, hari ibintu biri mu nda yawe bigiye kuvayo, hari ibintu wariye bigiye kukuvamwo, hari ibintu bagutamitse bigiye kukuvamwo. Vuga ngo Mwami Yesu ntabara. Ntabara, ntabara. Imana ibagirire neza, Imana ibagirire neza. Reka muzane ama enveloppe abayazanye, hanyuma tubasengera Imana. Muyazane, muyazane abayazanye y'inyubako, abari barayatwaye. Mana, mu izina rya Yesu Kristo, turasengeye umuntu wese agize icyo atanze ku bw'inyubako, ku bw'ikibanza kiriko kirategurwa. Mana, ndasenze kugira ngo uhezagire uyu muntu atanze.